Adhu sennengnga orèng abinè duwâ'. Woi. Rèkong è tèmor, molè ka bârâ'. Sè towa mèsem, sè ngodâ aghellâ', laju maèlang, bingongnga. Sampèyan selingkuh nèka bhidhâ'aghi, Bu, antara selingkuh dalam agama dan selingkuh ala tradisi. Sebab selingkuh ala tradisi dan agama beda, Bu. Mon selingkuh atas nama tradisi, belum tentu salah dalam agama. Conto, mon orèng abinè polè, nèka mon dalam tradisi, tradisi kita, masyarakat kita, kan èkoca' selingkuh. Tapi dalam agama tidak salah. Tidak salah. Ghun sampèyan anyamaè selingkuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghin, tor bhâdhân kaulâ ana'zimi. Sè molja tuan rumah, Bapak Musyaffa' sakaluwarga, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ salameddhân atas terlaksananya aqdun nikah antara yang berbahagia Saudara Syamsul Arifin sareng Ratnawati, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè molja segenap anggota Jam'iyah Shalawat Al-Miftahi, beserta segenap anggota Jam'iyah Muslimat sè hadir è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi bân malar moghâ ajunan èmolja'aghi sareng Allah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan, saèngghâ è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa alèngghi è tempat ka'dinto dalam rangka memberikan doa barokah kaangghuy mempelai berdua sè ampon resmi diakad nikah. Malar moghâ kalabân hadirra kita bersama è majlis mubarak malem arè samangkèn, benar-benar abhâkta barokah ka tuan rumah, abhâkta barokah ka mantan sè kaduwâ, bân malar moghâ jhughân abhâkta barokah ka sè hadir. Amin. Shalatullah wa salamuhu, samoghâ tetep tercurah limpahkan dâ' junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, pernikahan ka'dinto adalah sala sèttong lalampan palèng seppo. Sabellum èwâjibhâghin ibadah mahdhah sè laèn, ka'dinto bâdâ ibadah sè ampon èlalampa'aghi tèbâ dhimèn-dhimèn bân palèng seppo. Èngghi ka'dinto pernikahan. Sè ka'dimma dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon mafhum bahwa aba dhân kaulâ sareng panjhennengngan, ummi dhân kaulâ sareng panjhennengngan, è sowarghâ ka'dinto sè èlaksana'aghi partama kalè èngghi ka'dinto menikah, akabin. Saèngghâ neng dâlem Al-Qur'an jelas bahwa bân-sabbhân anbiya bân rusul, bân-sabbhân nabi bân para utusan rasul, ka'dinto sadhâjâna sareng ajunanèpon Allah ètakdir araji bân ètakdir aghâdhuwân pottra. Pon, kaulâ ta' abahas panèka, samangkèn langsung kita bahas neng è dâlem urusan pernikahan sè inti è malem arè samangkèn. Para rabu, akabin panèka termasuk sala sèttong hal sè ghâmpang. Dâri sakèng ghâmpangnga akabin, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Dâri sakèng ghâmpang. Salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Bâdâ tello' sè bilâ èkalako ka'dinto serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Nomer sèttong, an-nikah, akabin. Nomer duwâ', wat-talaq, apèsa. Sè nomer tello', war-raj'ah, abâli polè dâri apèsa. Serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Mangkana, bâgiyân kè'-lakè' sè bâdâ è ka'dinto ompama andi' ana' paraban, la dheng-seddheng, jhâ' ghi' pas terro latè'na makabin na' poto, dhâddhi ongghu jhâ' la pola. Conto, sampèyan pas nyarè mangkèn panèka, nyarè lancèng, bi' sampèyan pas ngoca', "Yâ, dânna', Cong, engko' andi' ana' paraban, kèng engko' ghu'-lagghu' mon akabin, makabin, arèya ana'na engko' san la akabin, engko' terro makabina dhibi'. Kèng engko' mon pas rabu è kèyaè, engko' ngètèk, Cong, dhâddhi engko' ghi' latè'na kaadâ'." Mara dânna'. Dâteng ongghu sè anyama lancèng, pas ngolok saksè du'ân. "Yâ, dânna', bân ghâbây saksè bân engko'." Pas ngoca' sè lakè' panèka, sè eppa' panèka pas ngoca', "Ta' osa abhâsa Arab, abhâsa Madhurâ padâ. Sar-kasar padâ. Makabina engko' ka bâ'ân, Cong, bân manika'a engko' ka bâ'ân, yâ, bân orèng binè' sè anyama Halimah, tang ana' binè', kalabân mènta mas kabin dâri bâ'ân sorat Fatihah. Kontan." Pas ngoca', "Narèma kaulâ kakabina bân kanikana Halimah." Nèka para rabu sè lancèng panèka jhâ' soro molè, pon. Anapa? Soro dung-tèdung bân ana'na karna ghânèka ampon lakèna. Pas ngoca' sè ana', "Ta' langkong nyo'on sapora, nèka ghi' bânnè lakè ghulâ." "Mè' sakèt ma' dâ' iyâ arapa?" Pas ngoca' sè ana' panèka, "Jhâ' ghi' buru ghun sandiwara, ghun latihan. Urusan pernikahan, urusan tellak, urusan rujuk, adâ' serius, adâ' aghâjâ', pagghun dhâddhi." Dâri sakèng ghâmpangnga. Apèsa, jhâ' di-ngodiyaghi sampèyan pas apèsa panèka. Dhâggi'ân pas sè lakè' pas sambi aghâjâ' pas ngoca' apèsa'a ka sè binè'. Dhâddhi, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Abâliyâ polè, salama iddana ka'dinto ghi' ta' marè. Ghi' salama masa idda. Nèka pas ngoca', "Engko' abâliyâ, Lè', ka bâ'ân, Lè'." Pakellar sè binè' ngoca', "Pèttong molod ko' ta' abâliyâ mon ka bâ'ân." Pakellar sè ngoca' nga' nèka, pagghun ampon abâli. Anapa? Karena dalam Al-Qur'an jelas, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna." Mon urusan abâli, nèka urusan rèng lakè', bânnè urusan rèng binè'. Dhâddhi pakellar sè binè' ta' endâ' abâliyâ, kèng mon sè lakè' ngoca' abâliyâ, abâli. Pon, selesai. Mangkèn, dhâri ghâmpangnga ampon ghulâ abahas ghi' buru, coma ternyata perkawinan yang mudah itu carana arabât malarat. Sampè' dhâri sakèng malaradhâ, bâdâ orèng judhu kèng ta' akor, bâdâ orèng akor kèng ta' judhu. Bâdâ orèng akor kèng ta' judhu, bâdâ orèng ta' akor kèng judhu. Sampè' dhâri sakèng malaradhâ. Conto, conto. Bâdâ orèng ka'dinto akor kèng ta' judhu. Ta' toman atokaran. Tapè mo-temmo ollè 2 taon la apèsa. Akor mon akora, kèng ollè 2 taon apèsa. Kènè' nyamana akor kèng ta' judhu. Bâdâ orèng nèka ta' akor kèng judhu. Atokar malolo, kèng bân taon andi' ana'. Tatangghâna pas ngoca' sènèngnga. Tapè atokar. Tapè ngandung malolo. Sallè panglo sè binè', "Iyâ, Yu. Bâ'ân tapè atokar, Yu, malolo. Tapè bâ'ân ngandung malolo." Pas ngoca' sè binè', "Iyâ, mon ta' ollèna tokar, ngandungnga dâ' iyâ, Yu." Nèka nyamana judhu tapè ta' akor. Nah, judhu ka'dinto bân akor, ka'dinto sesuatu yang berbeda. Sehingga dalam Al-Qur'an ka'dinto disebut beda juga. Ayo, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pola èho nèka nèka. Cè' sakè'na kalè'èr. Sakè' èho nèka nè'in. Èho, èho. Èngghi, èho nèka nè'in. Pas bâbâk ranyèngan. Enten kèng sakè'. Sakè'. Osa atowat pola. Allah adhâbu neng dâlem Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Coba bahasana nènga. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Allah adhâbu neng dâlem Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dhâddhi mon azwaja ngangghuy khalaqa. Tapè ternyata mon mawaddatan wa rahmah ngangghuy ja'ala. Khalaqa nèka berarti menciptakan, berarti pastè. Dhâddhi mon urusan judhu nèka pastè. Tapè mon urusan akor bânnè pastè, harus ada usaha. Wa ja'ala, dan menjadikan. Dhâddhi samantan sè kaduwâ panèka, mangkèn nè, tarètan Syamsul Arifin sareng Ratnawati, pakellar nèka sè adu'a'aghi nèka kompak bân sampak, sampè' ngatorè jam'iyah shalawat, sampè' ngatorè muslimatan, nèka mon ta' sampè' membentuk dan menjadikan sèttong kondisi dâ' remma sè akora, malarat sè akora. Napa polè mangkèn nèka neng kalangan artis sampè' bâdâ istilah mangkèn perkawinan bongkar pasang. Akabin, apèsa. Akabin polè, apèsa polè. Akabin polè. Pokok dâlâ ta' ètemmo jumlana. Sanè tanya'aghi, "Bâ'na arapa ma' akabin bân mabârâ' rowa?" Pastè. Sakejjhâ' aghi' temmo apèsa, mè' la apèsa, iyâ jhâ' rèng pastè. Marè dâ' nèka temmo akabin polè, ma' ollè bân malao' bân pastè. Ètanya'aghi polè, ghu'-lagghu' bân apèsa polè, ngantos pastè. Nèser ka pastè. Iyâ, mon polana sadhâjâna pajhât ta' kèra lopot dâri pas. Iyâ, coma mon tadâ' usaha, torè la sanèka ampon sampèyan, ghâllu, nah. La jhâ' alako, ngantos pastè bhâi. Dhâddhi sampèyan la bâdâ neng è masjid, la jhâ' lè-molè. Sampèyan ngantos pastè. Bâ' bisa'a sampèyan pas èdâtengngè bherrâs tebbhughân dâri attas? Bisa? Ta' bisa. Sayyidina Umar lambâ' pernah rombongan. È bâktona rombongan ka'dinto neng-oneng pas bâdâ orèng adu-aduwân, "Jhâ' lèbât dhisa ka'dhissa' panjhennengngan." Anapa? Ka'dhissa' mangkèn perpa'an mosèm panyakèt ta'un. Sayyidina Umar adhâbu, "Bâli' haluan, jhâ' lèbât ka'issa, lèbât ka'issa bhâi, lèbât dhi kangan." Pas dhi-budhina, pangèkoddhâ Sayyidina Umar nèka pas adhâbu sanèka, "Pola sampèyan kèng ta' parcajâ ka pastè, Umar. Mon kèng jhât abâ' nèka ècapo'a panyakèt to'on, pagghun la ècapo', Umar. Torè jhâ' ko'-tako', lèbât. Dhugghun bâdâ kabhâr nga' nèka sampèyan la tako'. Mè' pas ta' parcajâ ka pastè panjhennengngan." Sayyidina Umar ka'dinto ternyata pas ajâwâb. Napa jâwâbbhâ Sayyidina Umar? "Engko' rèya ngallè dâri pastè sè jhubâ' nyarèya pastè sè bhâghus. Padâ ka pastè kèya. Kèng artèna abâ' kodhu usaha." Padâ bân nèka, nèka jhâ' sakèng tembok nè. È bingkèng nèka jhâ' sakèng tembok. Tembok nèka la mèrèng. La robbhuwâ. Pas ghulâ toju' è kanto. Orèng pas ngoca', "Ngallè, ngallè, ghi, ngallè, ghi." "Anapa?" "Robbhu marèn ghânèka." "Dhu, ma' ta' parcajâ ka pastè. Ghulâ mon kèng jhât la matè, matè. Robbhu." Wassalam, jhâ' lamona. Jelas, ghi? Ampon. Mangkana lambâ' Sayyidina pasèra? Maaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mangghi dhimèn bâdâ sahabat para rabu ta' mangghâr kendaraanna. Kendaraan ghâpanèka ta' mangghâr. Ètoron sapanèka. Èparèksanè bân Kanjeng Nabi, "Sapa andi' kendaraan rowa?" "Abdhina." "Mè' ta' mangghâr?" "Abdhina ampon tawakkal pasra ka Allah." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Aqil wa tawakkal 'alallah. Aqil wa tawakkal 'alallah." Pangghâr ghâllu, pas buru tawakkal ka Allah. Dhâddhi sampèyan nompa' sepeda motor, sepeda motor ghântheng ghi' buru ngala' dâri pabrikka, ghi' buru ngala' dâri dealer. Plat ghi' ta' kalowar dâri samsak. Nèng-onèng sampèyan pas nyabâ' sepeda motor è adâ'na compo'en, kontak katè'è pondhut, pas koca' sampèyan, "Abdhina tawakkal ka Allah." Ghi' ta' sobbhu la lobâr. Sè saè kadhi ponapa? Prinsipnya, kaulâ bân sampèyan èparèngè prinsip bân Allah. Dâ' remma, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Mon la bungkol bulat, usaha la hebat, ayo pas pabâli ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ènggi? Pon. Kira-kira ponapa sè parlo èlakonè orèng lakè binè ka'dinto, ka'dinto cocok èkaandi' mantan anyar bân mantan laju? Bân sè ghi' ta' mantan, ghâbây persiapan. Ghâbây persiapan. Nomer tong, bangunlah kepercayaan satu sama lain. Sè lakè' kodhu parcajâ ka sè binè', sè binè' kodhu parcajâ ka sè lakè'. Bilâ sè lakè' ampon la ta' parcajâ ka sè binè', sè binè' ampon la ta' parcajâ ka sè lakè', sampai kapan pun rumah tangga itu tidak akan pernah bahagia. Nèka bâdâ SMS ka kaulâ, ghi' ta' èjâwâb. Kaulâ nèka bân arè SMS bânnya', inbox dâri Facebook bânnya', dâri WhatsApp bânnya', sè lesso sè ajâwâb. Nèka bâdâ partanyaan èbâca bân kaulâ. Sampèyan mèlè ngartè. Nèka napa sè pas sampè' atanya nèka? Sombher ta' parcajâ, bhunten. Nèka, nèka ghi'. "Assalamualaikum, Pak Kiai. Saya mau tanya, berhakkah seorang istri tahu tentang penghasilan suaminya?" Rèng binè' bâ' ollè, bâ' kodhuwâ onèng ka panghasilan sè lakè'. Jhâ' sè lakè' panèka panghasilna 2 juta, napa 3 juta, napa 4 juta. Kalimat enga' nèka pon jelas, ta' osa ajâwâb. Artèna napa? Sè lakè' la ta' parcajâ ka sè binè', sè binè' ampon la nganthang ta' parcajâ ka sè lakè'. Saèngghâ bilâ la ta' parcajâ, makè urusan pèssè pas anap-ènap, pèssè lakè' bân pèssè binè'. Sè lakè' ampon sèlang rep-errebbhân ka sè binè', sè binè' ampon sèlang rep-errebbhân ka sè lakè'. Bâdâ tadâ'? Ampon. Berarti nèka nyamana bukan pepesan kosong. Nèka berarti nyata di lapangan. Lerres ghi? Lerres. Justru mangkèn nèka pajhât la zamanna lik-tabhâlik. Justru orèng sè ta' patot èkaparcajâ pas èkaparcajâ, orèng sè patot èkaparcajâ ta' èkaparcajâ. Skala nasional sudah terjangkit penyakit itu. Mon polana Nabi Muhammad lambâ' pernah adhâbu, Bapak, Ibu. Lambâ' pernah Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto memprediksi ada satu tahun yang penuh dengan tipu daya. Hadis sè sahih panèka. "Saya'ti sanawatun khudda'at, yusaddaqu fihinnal kadzib, wa yukadzabu fihinnas shadiq." Bhâkal dâteng taon-taon sè jârèya kennengnganna tèpowan. Orèng sè cèk-lècèk justru èkaghuru, èkaparcajâ. Tapè justru orèng sè lèndhâr-bhendhâr ta' èkaparcajâ. Conto, ri'-bâri'na Probolinggo bâdâ kèyaè gadhungan, Dimas Kanjeng Taat Pribadi. Kan onèng, kan? Dimas Kanjeng Taat Pribadi nèka santrèna ta' ghung-tangghung, Pak, jhâma'anna, Pak. Parappa'na kompolan Dimas Kanjeng Taat Pribadi nèka ta' korang dâri 10.000 pengikutnya. Bahkan itu bukan orang-orang bodoh yang berguru kepada Dimas Kanjeng Taat Pribadi, tapi justru orèng terpènter aghuru ka Dimas Kanjeng Taat Pribadi. Kèyaè bâdâ. Kèyaè bâdâ. Malah seorang doktor lulusan Amerika, Daud Marwah Ibrahim, Marwah Daud Ibrahim, juga beliau berguru. Mangkana jâèpon Ki Hasyim Muzadi adhâbu, "Orèng pènter ta' nèng bu-ambuwâghin, mon ghun pènter akal kadangkala ada instabilitas rohani, rohanina goyah." Tapè sè èkaparlo bânnè pènter, sè èkaparlo panèka paham bân ngartè. Mon mangkèn bânnya'an orèng pènter, tapè sakonè' orèng sè ngartè. Mala bâdâ nèng lapas narkotika Pamekasan. Lapas narkotika Pamekasan. Nèka mangkèn bâdâ seorang kiai besar. Kiai besar. Ka'dinto bâdâ nèng lapas narkotika Pamekasan. Pamakè kiai, bukan pangèdar. Mangkèn nèka, Pak, musibah. Tèngghi? Dhâddhi, torè bangun sebuah kepercayaan. Anapa orèng nèka ma' aru-ghuru ka orèng-orèng sè nyar-anyar, makè la ta' bhendher orèng ghuru ka ghuru? Sèttong kan sè ètabâng. Napa? Soghi. Soghi. Sè ètabâng kan soghi. Padahal dhâng-sakadhâng kaulâ bân panjhennengngan bilâ ètabâng, bilâ ètabâng, bilâ ètabâng, jhân jhâu. Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Dâ' remma jâng-bâjângan nèka? Pasaktè'èn orèng Kalampar, orèng Kalampar ghi. Pasaktè'èn orèng Kalampar panèka. Tabâng mon sè nyama jâng-bâjângan, ghân kiamat ta' kajâpo. Kèng coba rèng Kalampar panèka mon andi' jâng-bâjângan, la jhâ' jhâp-èjhâpi, la jhâ' bâs-abâs. Jâng-bâjângan ghânèka bhâkal noro' sampè' bilâ bhâi bân ka ka'emma bhâi. Ad-dunya kadh-dhilli. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Dhâddhi, ta' langkong, mantan sè anyar sè kaduwâ nèka bangun sebuah kepercayaan. Sampèyan sè nèka kèya, Bu, bangun sebuah kepercayaan. Pas ngoca' sampèyan, "Mon selingkuh, ghi?" Kan mangkèn la zamanna jhât ghi. Sampèyan ngartè'èn selingkuh nèka bhidhâ'aghi, Bu, antara selingkuh dalam agama dan selingkuh ala tradisi. Sebab selingkuh ala tradisi dan agama beda, Bu. Mon selingkuh atas nama tradisi, belum tentu salah dalam agama. Contoh, mon orèng abinè polè, nèka mon dalam tradisi, tradisi kita, masyarakat kita, kan èkoca' selingkuh. Tapi dalam agama tidak salah. Tidak salah. Ghun sampèyan anyamaè selingkuh. Mangkana kaulâ mènta tolong ka sampèyan ka bâgiyân nè'-binè', sampèyan jangan pernah sesekali bâji' ka orèng abinè duwâ'. Pas sampèyan ngoca', "Pola kèyaè rè abinè duwâ'," enten. Sampèyan jhâ' pernah bâji'. Anapa? Karena agama tidak melarang. Allah dhibi' jelas dalam Al-Qur'an. Dhâddhi sè saè dâ' remma, Bu, sanèka. Bi' kaulâ sampèyan èberri'na konsep. Èberri'na tip, can na'-kana' mangkèn. Rèng lakè' rèng binè' nèka mon terro dâ'-padâ parcajâ, èkaparcajâ, ta' osa jâgâ. Dhâggi' binè entar ka pasar ètoro', entar ka jeddhing ètoro', ma' nyarè alako. Entar ka man-ka'man ètoro', sè lakè' dhiyâ kèya, polana ta' parcajâ sè lakè', entar ka kolom ètoro', entar ka anu ètoro'. Dus-nodusin nèka. Cara dâ' remma. Cara membangun sebuah kepercayaan, sambung rohanina, atèna sambung. Mangkèn nèka bânnya' rèng lakè' la ta' toman adu'aaghi sè binè', sè binè' ta' toman adu'aaghi sè lakè', ta' asambung, ghân Fatihah bhâi malarat. È kamma sè bâdâ sambungan rohani antara sè lakè' bân sè binè'? Ah, malarat panèka. Dhâri panèka, torè bangun sebuah kepercayaan. Pon. Nomor dua, dân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto nalèkana akabin, sè nomor dua, penuhi tugas masing-masing. Dhâbuna Kètab Bhâta, sè lakè' palakè' ongghu, sè binè' pabinè' ongghu. Polana nya'-kabânnya'an san la akabin, sè binè' dhâddhi rèng lakè', sè lakè' pas dhâddhi rèng binè'. Rèng binè' pas nongka' tor-ngator sè lakè', sè lakè' pas mayu malolo ka sè binè'. Bâdâ? Bâdâ. Possa'. Pas ngoca', "Ma' bisa rèng lakè' tako' ka rèng binè', lalambâ'." Bânnè ghun ghi' buruwân. Sayyidina Umar nèka mon alomampa, lèbât nèka para rabu, nèka sètan bân jin buru. Mangkana mon bânnya' jinna compo'na soro tolèsèn Umarul Faruq. Soro tolèsè sanèka, buru. Kèng pernah sèttong bâkto Sayyidina Umar atokar bân rajina. Sayyidina Umar tako' sè maso'a ka romana. Berarti rèng binè' kan sara'an bân. Dhu jhâ' jin tako', jin tako' ka Sayyidina Umar. Tapè Sayyidina Umar atokar bân rajina, tako' sè maso'a ka dâlemma. Kan berarti rèng binè' jârèya ko'-nako'en. Saèngghâ, mon bâdâ orèng lakè' sukses, can rèng seppo, jhâ' tanya'aghi sapa eppa'na, sapa embu'na, sapa binèna. Mon bâdâ rèng lakè' sukses, sapa embu'na, sapa binèna. Jokowi sè ros-koros, ro. Sè ri'-bâri'na demo pas buru, ro. Iyâ kan buru. Buru. Mon tako'. Iyâ ta' nèng potel, ghuru, Pak, potel, nah. Saya adhebbhi TNI. Jokowi, ghuru, kenapa sukses? Sèra ummi, sèra ibu'en, sèra binèna. Soeharto juga begitu, Soekarno juga begitu. Dhâddhi, sapa binèna, sapa embu'en. Karena rèng binè' panèka pajhât du'ana sè mandhi, bân rèng binè' ka'dinto adalah penentu kesuksesan bân ta' sukses rèng lakè'. Innama syu'mu fi salasah. Calaka' ta' calaka'na orèng apa can tello'. Nomer tong, bâdâ nèng rèng binè'. Nomer duwâ', bâdâ nèng è roma. Nomer tello', apa can jhârân, kendaraan. Dhâddhi tello' nèka ngastètè carana mèlè. Mèlèya roma, ngastètè. Mèlèya binè, ngastètè. Mèlèya kendaraan, ngastètè. Abângona roma jhâ' bân-sarombân. Bâdâ istilah, al-jar qoblad dar. Congngo' ghâllu tatangghâna. Mon tatangghâna ghus-bhâghus, pas bângon romana. Karena napa? Karena ta' kèra nyaman odi' mon tatangghâna ta' pèlak, para. Congngo' mon pasantrèn, ta' rèng cobâna ta' kèra sè jhâu, pagghun cobâ tatangghâ. Madrasah, pasantrèn, cobâna ta' kèra jhâu, tatangghâna. Dhâddhi tangghâna abâs, al-jar qoblad dar. Senneng ta' sennengnga abâ', bhunga ta' bhungana abâ', tentrem ta' tentremma abâ', salah satu penentunya adalah tatangghâ. Mangkana mon rèng lambâ' para rabu abângon roma ghi' mèlè dina. Nyabâ'â pondasi panèka ghi' tangghâl. Kaju mon lambâ' è kamma bâdâ kaju lambâ' lekkas kropos. Jhâ' ghâruwa bânnya' ghâr-langghâr sè karèna lambâ' pagghun kokoh berdiri. Jhâ' lambâ' panèka makè moghârrâ bâdâ tangghâlla. Mon satèya jhâ' tadâ'. Pas ngoca', "La bhâghus kabbhi, la iyâ. La pa-apa kabbhi." Ta' ngastètè mangkèn nèka, ta' ngastètè. Lambâ' nèka malèng nèka maso' ka dâlem roma apasa. Malèng ngènè. Apasa. Paghi' bâdâ jhâmma, jhâm kosong. Bâdâ jhâmma. Mon mangkèn jhâ' tadâ', kor la sakencengnga. Ngèco' ajâ la, wah, mangkat bhâjrâbât, Pak. Malèng lambâ' bilâ bâdâ adzan, ambu abhâjâng. Ngèco' sapè pangghâr ghâllu abhâjâng. Nèka mon malèng lambâ'. Dhâddhi terros ka malèngnga ngastètèyan sè lambâ' bân mangkèn. Arè malèng rè, Kè. Maghi ustad bân kèyaè ngastètèyan sè lambâ' bân sè mangkèn. Jhâu. Ada apa, Bu? Cocok. Iyâ, contona bânnya', Bu. Sèrè contona? Torè, èkabâlâ bân kaulâ. Lambâ' nèka, para ulama sè rok-morok nèka kan lem-alem. Lem-alem, mon ta' alem ta' morok, yâ. Tapè neng akhir-akhir zaman, dhâbuna Kanjeng Nabi, kadhi ponapa ca'èpon? "Wa yantiqu fihar rubaidah." "Wa mar rubaidah ya Rasulullah?" "Ar-rajulut tafih yatakallamu fi amril ammah." Ghu'-lagghu' neng akhir zaman, angghep la taon 2016. Arèya ghu'-lagghu' tokang pidato, tokang rok-morok, arèya rubaidah. Ponapa ruwaibidah ka'dinto Kanjeng Nabi? Orèng lakè' sè ta' andi' èlmo aghâma, èlmona ghun kè'-nèngkè' aghâmana, la teppo la dhâddhi tokang pidato. Iyâ, ta' osa, ta' osa wet-ruwetan. Coba sampèyan bukka' TV mon ghu'-lagghu', jamaah, sadhâjâ. Ka'issa' lebbi terkenal bân tad-ustad sè lem-alem nèka. Mon Musleh, jhâu. Buktèna sampèyan apal kalimatnya. Kan berarti terkenal. Padahal sambi kèdingngaghi sampèyan mon ghu'-lagghu', bagaimana cara penyampaiannya dan apa yang disampaikan. Coba sambi kèdingngaghi. Hadis-hadis sambi kèdingngaghi mon tao mondhuk. Salsal bisalsal ta' ètemmo karona. Mangkèn kor la artis, ngari-bâri'na ro. Pas ngombu jhânggu' cè' bânnya'. Pas temmo calanana cè' tèngghina. Pas ngoca' apidato. Dâri bânnya'an pidatona. Fatihah tidak akan pernah sampai kepada orang yang meninggal dunia. Bacaan Quran tidak akan pernah sampai, orang yang baca Al-Quran tidak akan pernah sampai ganjarannya kepada orang yang meninggal dunia. Karena itu sangat bertentangan dengan hadis Nabi. Bilâ'na sè ngajhi. Dhâddhi kènyaman ruwaibidah. Jelas, kan? Dhâddhi kèyaè lambâ' bân kèyaè jhâu, jhâu. Dâri ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan la sossa mangkèn, hidup di zaman enga' mangkèn panèka. La, sè karowat panèka ghu'-lagghu' ana'na kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' mangkèn la salbut enga' nèka, napa polè ana'na dân kaulâ bân panjhennengngan. Torè du'aaghin Islam dhâr ghi' jhâjâ'â. Amin. Moghâ Islam dhâr mennanga. Amin. Orèng-orèng sè ngarosaka Islam bân sè maancor Islam dhâr èpaancora kaadâ' bân Allah. Pon. Anapa kaulâ madu'a nga' nèka mangkèn ngètèk, Pak, tangghâl 25 nè? 25 November. Nèka sudah disiarkan di televisi bahwa akan ada unjuk rasa susulan dan itu akan lebih besar dari kemarin. Nèka kira-kira jân jumlahnya kurang langkong 2 jutaan. 2 juta. Sossa kaulâ sossa. Anapa ma' sossa? Dâ'remma mon pas dhâddhi Suriah. Dâ'remma mon pas dhâddhi Irak. Karena itu benturannya nanti dengan aparat. Sè aparat sè menthong sambi nembak Allahu Akbar, bâ'-abâ'ân Allahu Akbar kèya nèka rèpot, nèka rèpot. Kaulâ mon Ahok sèttong, pas ghembuli, pas cak-bâcak ta' napa. Jhâ' sè sala kan rèng sorang ro, iyâ. Kan rèng sorang ro sè sala. Nèka pas sampè' dampaknya sampè' ata-juta manossa. Nèka du'aaghin Indonesia dhâr ta' ancora. Karena bisa-bisa nèka, kondisi keamanan kalau tidak kondusif, bisa-bisa Panglima TNI itu akan mengambil alih keamanan. Pasti nga' lambâ' polè ghi' masana Soekarno bân Soeharto. Mangkèn nèka ulama bânnya' adu'a mangkèn. Sossa, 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 talèbât sossa. Sossa. Nèka tombu, tombu, tombu. Sè atokar sèra? Rèng kafir bân rèng Islam? Tidak. Sè atokar sèra? Rèng Islam bân rèng Islam. Yaman itu sèra? È Yaman, sèra sè ngebom? Arab Saudi. Irak itu atokar bân Amerika? Tidak. Rusia? Tidak. Jepang? Tidak. Atokar bân Islam? Iya. Suriah? Iya. Sehingga sekarang Irak ancor. Mesir juga mulai sudah tidak kondusif, ta' stabil. Yaman èbom, itu rèng Islam bân rèng Islam. Siapa otaknya itu? Orèng luar. Dhâddhi, ipul-ngimpulin, ipul-ngimpulin, Islam dibentuk dengan sekian kelompok. Keluar kelompok ini nyambi mandhârâ, keluar kelompok ini nyambi mandhârâ, keluar kelompok ini nyambi mandhârâ. Sè can mandhârâna sè sèttongnga, "Kami lebih baik." Can sèttongnga, "Kami lebih baik." Can sèttongnga, "Kami lebih baik." Sè bânnya' para rabu pastè dikini, kini, kini, karena sudah berkelompok-kelompok. Pas èpatokan, dhâddhi, Pak. Dhâddhi. Nèka sè kasossa, sossa. Kaulâ mon Ahok sèttong jelas salah itu. Harus diadili. Tapè nèka lho, benturan rèng Islam bân rèng Islam nèka sè patot èdu'aaghi dhâri parèngna salamet. Dhâri parèngna salamet. Ngètèk pon, ngètèk. Ngètèk. Pangoca', "Ta' kèra dâpa' ka Mekkasân nèko." Ma' ta' dâpa' ri-bâri' jhâ' la bâdâ demo. Dâpa' pon. Nèka mon panas, panas, panas nèka, aghuli nèka daerah-daerah. Nèka dhâri parèngna salamet. Yâ sè mangkat ka Jakarta, du'aaghi dhâr salamet, dâ. Dhâr ta' sampè' berbenturan, dhâr bisa damai sapanèka. Amin. Pon. Sè terakhir, sè terakhir, orèng akabin panèka yang perlu dibangun apa itu? Yang perlu dibangun adalah orèng akabin ka'dinto pèkkèrra ampon sudah harus bilang selamat tinggal masa lalu. Kodhu. Nèka mon ghi' bâdâ masa lalu, ghi' mengingat masa lalu, tokar malolo, rè. Conto, napa contona, Kè Musleh? San la ghâridhu-ghâridhu, pas ngoca', "Ta' enga', yâ. Lambâ' engko' bâ'na sè mènta engko', engko' bârâmpa kalè sè nolak bâ'na. Tang bhâkal rè tang ghântheng ta' kadhâ bâ'na." Arè nyamana masa lalu èkèt-ongkèt polè. "Tang bhâkal rè tang ghântheng lambâ' ta' jhubâ' nga' bâ'na. Sè mènta engko' rè rèng kapètto'. Ko' kèng polana tako' keppa' ko' pas ollè bâ'na." Sè lakè' pas ngoca', "Iyâ lambâ' kapètto'. Mon satèya dhu sapa mènta'a bâ'na?" Èngghi? Sèra yang tidak punya masa lalu? Yang jelas semuanya punya masa lalu, kan èngghi? Nah, masa lalu itu tidak perlu dilihat, dilirik saja. Padâ bân mobil. Mobil nèka bâdâ kaca depan, bâdâ kaca spion. Kaca spion itu adalah masa lalu, kaca depan itu adalah masa depan. Masa lalu itu jhâ' abâs malolo, tabra'an sampèyan. Lèrèk bhâi, tako' mè' bâdâ nyalèp, lèrèk bhâi. Ini bahasa Al-Qur'an. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Itu bahasa Al-Qur'an. Abâs bhâi masa lalu itu. Untuk apa? Untuk abâ' ka'dinto menjalani apa yang ada di depan, untuk masa depan. Bânnya' nèka atokar gara-gara masa lalu. Èngghi, dhu jhâ' la padâ andi' ana' bâgi nga'-ngènga'è, dhu apa kèya? Ana'na la padâ papètto', ana'na la padâ, sè lakè' la pètto', sè binè' la pètto', lambâ' polana bhâkalna burung rowa ghi' pagghun cinta. Wah, sala tatemmo ghi' pagghun SMS-an, dhu apa kèya? Dhu ma' ta' enga', ana'na la para' andi' ana' polè. La para' ngembhâna kompoy bâgi abhânta cinta, dhu jhâ' la bhârâng la rogu kabbhi. Ta' rèng mon dâ-ngodâ, nèng. Mon dâ-ngodâ nèka kan mawaddah. Mawaddah itu kan cinta muda itu. Dhâddhi aom-ro'om, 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 gairah polè. Adhu, mon la towa bânnè mawaddah, rahmah. Napa rahmah nèka? Rahmah nèka kasih sayang, ghun karè la alpo'on karè nèserra. Dhâddhi bânnè om-ro'om pon sè èangghuy. Napa? Balsem. Nya' kaju potè. Salompas èpel-tapellaghi ka bugghigghâ. Sè lakè' tèdhung è kobhung, sè binè' tèdhung è romana. Sè binè' pas ngoca', "Bilâ sè maso' ma' ta' lem maso'." Sè lakè' temmo to'-bâto'an malem Jum'at. Sè binè' pas ngoca', "Ma' akaton bâdâ tandhâ bhâghus," èko. Dhu pas dhi-budhina pas maso' ka dâlem. Sala maso' ka kamarra, ta' rèng kalambhina bukka' pas napang. Sala napang pas ngoca' ka sè binè', "Kerrèkaghi, Lè'." Pas sè binè' ngoca', "Balsem polè." Ya, karena memang begitu, mon la towa, dhu napa ma' ghi' la abhânta cinta, boy. Dhu jhâ' mangkèn la panyakèt, la kennengnganna panyakèt, èngghi? Dâ' dinna sè bâdâ, syukuri apa yang ada dan jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. La tompo' amal paghântheng ghu'-lagghu' neng akhèrat para rabu bhâkal ollèya rajhi sè anyama bidadari. Adhu, pakowa cinta jârèya, Pak. Ah, adhu, nah, pamon ghun mangkènan nèka. Ta' polana ghi' ngodâ ta' èngghi. San la towa padâ bhâi para rabu, la kabbhi bâdâ ngaronyo la iyâ, pelengngen la iyâ. Kabbhi bâdâ lesso ampon, la kabbhi nyapa. Kemma obu' la dhâng-maghânthângan la pas potè ngaranyap. Tadâ' pola ta' bisa, ampon. Ta' bisa, ta' bisa. Dhu jhâ' ngakan ampon la ta' bisa bhendher, Bu. Ngakan èsabâ' ka sè kiri cekka'. Jhâ' la bhullong kabbhi. Pas ngakan satè, pas ngakan sè nyama ko' anu, ko' dhâghing, santa' ghâllu ètajâ', noro', wah. Ghulâ ri'-bâri'na ngakan, pas temmo locot sèttong. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Resmi ko' la, Lè'." "Resmi napana?" "Towa la." "Anapa, yâ?" "Yâ ngakan la cothot sèttong, yâ." Iyâ kan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi," kan. Sapa orèng sè èpalanjhâng omor bân ko' èpabâli ka adâ' polè, sè asal dâ' ghigina, dâ' ghigina ghi. Sè asal amè-kemmè ka tèdungan, ghu'-lagghu' molaè cè' towana amè-kemmè ka tèdungan ghi. Di-budina, sè asal ghi' nè'-kènè' apopo'an, san la towa apopo'an ghi. Kan bâdâ popo' kecil dan popo' dewasa. Kan èngghi, Pak? Dhu napa? Mon la towana la jhâ' tot-mapatot, la maca sholawat, la maca istighfar, ta' mon ghi' sedheng ngodâ nèka. Nèka ghi' odi' nè perlente. Dhâddhi ngangghuy mènnya' dhi' ghi' ngeteres ghi'. Calana ro ghi' patot, pona calanaan ghi' ajjinan patot. Mon la towa ghi' acalana jin. Ghi' adâ' acalana jin. Lu jhâ' la monteng la ta' sèpa'. Ampon, ampon. La jhâ' nya'-bânnya' pèkkèran. Jhâ' lajâng-lanjhâng. Mon ghi' dâ-ngodâ, yâ atorèn. Hidupnya mulai semangat. Gantungkan cita-citamu di bintang Suraya, ikowa. La patèngghi. Sènga' mon la towa, ambu jhâ' ghi' nya'-bânnya' lu cita-cita. Pangoca' engko' 3 taon aghi' dâ' iyâ, lèma' dudâ emma'. Ambu, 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 ambu. Anapa? La neggu' dhâbuna Allah bâi neng dâlem surah Luqman ayat terakhir ghâruwa, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa tadâ' sè tao napa sè èkalakowa lagghu'-lagghu', bân manossa tadâ' sè tao jhâ' matè è tana ka'emma. Dhâddhi, itu adalah rahasia Allah. Karena rahasia Allah, èngghi ampon, la yap-siyap bhâi ampon. La istighfar, la sholawat, niat syauq ka Allah, syauq ka Ghustè Kanjeng Nabi, yâ pola mè' èpanggil bân Kanjeng Nabi, kan sanèka. Lu jhâ' mon èkèr-pèkkèr ibadah ka'emma, Pak, Bu, sè maso' sowarghâ, Pak. Ma bainas sama' wa baban somor. Antara langngè' bân baban somor. Jhâu-jhâu. Torè sampèyan mon èpèkkèr, abhâjâng bâdâ sè 5 mennit. Mon 5 mennit, para' waliyâ sampèyan. Palèng bân sholat sonnat rawatib qobliyah ba'diyana ampon cokop 5 mennit. Dhâddhi mon 5 mennit bân bâkto kalè lèma', 25 mennit. 25 mennit pas bitong sampèyan, 25 mennit lagi. Berarti 25 mennit ghun kaulâ bân sampèyan è dâlem saarè samalem nè ibadah ghun 25 mennit. 25 mennit pas kalè empa', terros pas kalè 30 arè. Ghulâ marè mètong ghânèka pon. Bârâmpa? 12 jam koma tello'. Dhâddhi ibadana ghulâ bân sampèyan salama 30 arè, ibadah mahdhona ghun 12 jam koma tello'. Ta' dâpa' saarè samalem, tè. 12 jam koma tello'. Pas mènta maso' sowarghâ. Haram todus. Ongghu todus. Arè mon abhâjâng rè, Kè. Arè mon asolat sonnat rawatib, Kè. Ma' pojhur sampèyan bâdâ jam'iyah sholawat. Nèka bân sanapa minggu sakalèyan? Satengnga bulân, pojhur bâdâ jam'iyah sholawat, pojhur bâdâ jam'iyah muslimatan. Nalèkana jam'iyah sholawat sampèyan napa sè èbâca, Kè? Simtud Duror. Bhunten. Diba'an. Maulidud Diba'i napa Simtud Duror? Padâ ta' tao kèya, ghi? Pokokna maca. Sanèka mara èdingngaghi. Nèka kèra-kèra sampè' sajhâm? Lebbi, sampè' 3 jhâman, ghi? Sampèyan sè bâca sampè' 3 jhâm, sokkorè sampèyan bâdâ jam'iyah sholawat. Berarti 3 jam sampèyan nambâi ka sè 12 jam ghâruwa. Anapa? Karna sampèyan salama 3 jam bâdâ è ka'dinto, bâdâ è compo', bâdâ è ka'emma nèng è tempat sè ètempatin, itu berarti kita istirahat melakukan dosa. Karena kita khusyuk membaca sholawat. Ghulâ senneng, terrossaghi nènga, mon parlo tambâi anggotana. Tambâi, sakonè' ghâllu rè. Udah punya hadir, ghi. Tambâi du'aaghin, terrossaghi pasabbhâr. Jhâ' abunto' tèkos, abunto' ghâjâ bhâi. Mon abunto' tèkos nèka rajâ, yâ, dâ' budi jân sakonè', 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 wah, tadâ'. Abunto' ghâjâ bhâi, abunto' ghâjâ. Muslimatan sè nèka kèya. Ghulâ senneng, senneng, senneng. Malem napa, Pak? Allahu Akbar, teppa' ka malem lahèr Nabi. Sèpa? Enten ghâghâ ghânèka. Ghâghâ. Torè, udah madât ngodâdhân nèka. Ajhâk, ajhâk. Anapa? Nèka bâdâ nilai sennina. Bâdâ nilai hiburna. Maca sholawat ta' èghâressa sambi jân-onjânan. Tamayul nyamana. Tamayul. Lah, tamayul dalam sholawat itu boleh, asal tidak berdoa. Kalau berdoa, tamayul tidak boleh. Ompama enga' ghâruwa, "Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, ballighul wasilah. Ya Rabbi, khussahu bil fadilah." Nèka makè èlaguwaghi jhâ' tamayul sampèyan. Ta' ollè. Karena itu berbentuk doa. Dhâddhi sampèyan khusyuk sanèka. Lah, mon pas lagu laèn, kata madaih, boleh tuh. Rahatil atyaru tasydu, sambi nga' nèka sampèyan ta' napa, ten? Ya hanana, sambi nga' nèka sampèyan ta' napa? Padâ ta' masalah. Karena itu bukan doa. Tapi mon kalimat-kalimat itu mengandung doa, jhâ' tamayul. Enga' ghellâ' sholawat, ta' ghi? Enga' ghellâ' sholawat. Bâdâ sholawat nalèkana manjheng sampèyan, ta' ghi? Ya waliyal hasanati, ya rafi'ad darajati. Ghâruwa sampèyan jhâ' tamayul. Neng-neng. Nah, bâdâ rèng adu'a dâ' iyâ, dâ' iyâ. Coba sampèyan mènta, nèka pompong bâdâ Pa' Kalèbun. Sampèyan mator ka Pa' Kalèbun sampèyan, pas sambi jân-onjânan sanèka. Kaulâ terro ta' mènta Pa' Kalèbun. Ta' tap-tap ontong sampèyan. Bhender, ghi? Nèka nyaman korang napana? Korang tatakramana. Nèka bâdâ nilai sennina, bâdâ nilai hiburna. Orèng senneng nèka ka bâcaan nga' nèka. Ghâghâ, ghâghâ. Kaulâ setuju, kaulâ. Ètèmbhângnga nyanyi. Ta' iyâ. Tèmbhângnga karaoke, ta' mau maca sholawat, mèlè bâdâ nilai ibadana. Ta' ghi? Kor jhâ' sampè' ajogèt. Kan bâdâ dhâng-kadhâng nèng è TV maca sholawat pas sampè' dâlâ ajogèt, ella ro kella. La bânnè-bânnè kennengnganna jârèya. Bânnè. Mon tamayul, tamayul nèka ghun nga' nèka, Pa'. Nga' nèka, tamayul nèka nyamana. Nèka boleh, silakan, asal itu bukan doa. Kalau doa, Habib Jamal adhâbu, Habib Jamal Ba'agil adhâbu, itu ndak boleh kalau doa. Nah, mangkana sambi tao ka artèna. Kalau doa, kalau mon ghun pujian-pujian kepada Nabi Muhammad dengan menyatakan kita gembira, bahagia, ampon la sanèka. Paham, ghi? Makè komarun ta' napa jâ. Karena itu bukan doa. Ghi? Èngghi, pon. Muslimatan sanèka kèya. Bismillah, sampèyan pajhâ' bhâjângnga. Kira-kira begini yang bisa saya sampaikan. Tambâi dhibi', Bu. Kaulâ andi' acara, anu, ponapa, dhâddhi tuan rumah Bahtsul Masail PCNU. Tangghâ'na kaulâ, kèng bi' kaulâ èdina. Tangghâ'na Bulumbungan, Rais Syuriyana kaulâ. Dhâddhi, dâ' eppa'an, ro. Eppa'an aghâlâjâr. Jhâ', ponapa, jadwalla ta' kabâlâ kandhâ ka kaulâ, dhâddhi kaulâ kadhung narèma onjhângan è kanto. Jhâ' sakèng kaulâ tao, nèka termo mendadak, pakon tempatin. Pas adhâbu, "Jhân, kadhi ponapa kèyaè mon pas panjhennengngan sobung?" Tèghâl kaulâ apidato dhâggi'ân, mènta'a kadhâ' kaulâ, jhân kaulâ. Kaulâ, "Èngghi sènga', dâ' rèng towana nèka, jhân." Tapi kèyaè dâri PCNU wah marèksanè panjhennengngan. Dhâddhi, kaulâ ta' langkong nyo'on sapora èngghi. Kaulâ pas langsung palèman èngghi. Èngghi, pon. Sakalangkong, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.